Meas gan de éis gur nós an mangach, an freangach agus an bálach atá a harantisteach ag na hiascarí seo. Éis de fuaim na hain agus jótú breach a deir a seanocol. Is breach rué an tíosc seo a chahan na híal sa nain agus tá brodain óga an seo freisin. Seo héan chinál srohan atá riachtanach de héle brodain. Is onané seo agus nílan nó creis áit na gahan na héis góga blian na ghól sanna me sin amdóibh imat síosc díon ann mhór nó go díon loch. Ach idir a dá líng be go leor le fálam acá sanna me sin amdóibh imach le sro. Tá na héis feige seo a gomíoch le na chéile hana héin. Chuala cheannacha a ggéar an paiste sár sa chuidseach an srohan a bhaint amach ó héin. Is breach rué an ceann seo agus taobh thuascó sa srohan tá giladín de chinál eile. Is brodan óga an ceann seo. Is onan an patrún atá a chliaán agus rian a dhéanach mérach í ghuine. Hé go bhfuil an srohan seo ní sábháilte dus na héis began na mar atá an áin mhór. Ní hinrán nach bhfuil éon chontúir dán dóibh tá dain séir híos faoinisce agus os a chéan. Agus tá aonín be go bháinin seo atá chomh glóite sin go gapa nach rud dochar ar bithán. A fáil a réisc atá an cruidín agus is sáiríos gré. Bhín na giladíní a guntúirt nar bhín an cruidín thart, agus má bhín scaltáin san neadaige, bhín ar a bhhad níos mó ama a chatha giascrach chun na cíngóga a hása. Bheadh na héisc seo níos sábháilte a bhalla faoi chloch nó faoin mlóch nar bhín an cruidín a giascach. Birach ludain atá na ghóbaigh a grídín an uair seo.